Nyob zoo na, hnub no yuav los kho lub tsheb, lub no yog uas fais T-belt yom, txoj fais T-belt nws sau tus T-belt no cig na. Cig no ces yog lub qab hais nyuam qhuav cig xwb no ces coj tuaj yuav pauv xais phas na. Qhov no ces saib txoj xais phas nab khaj no los nws tawg pleb na, txoj no tawg pleb thiab yuav tau hle txoj xais phas cas saib yom. Ces qhov no yuav npaj hle. Thaum muab hle los ces npaum no na, txoj xais phas cas no tos nws tuam, txoj las nyab tuam thiab twb yog zoo kawg lub qab pauv na. Txoj no no ces txoj tuab na, txoj no txoj tham ma das na, nws txoom khuam nws tawg pleb tas. Nws mob thwb koj pauv, yog koj pauv thwb nyias nyias, thwb nyias nyias ntawd no ces thwb ntawd zoo na. Twb cov leb me thiab cov ntawd zoo dua, cov no ces cov uas tham ma das nws thiaj zoo ntawd yom. Ho txoj xais phas nab khaj no los ib tawg pleb tas li no na. Twb yog xooj dis kawg na, lub qab kuj yog coj tuaj pauv ua ntej yom. Txoj thib koj mus no, koj pw koj ces koj mus saib qhov no, nias qhov no. Koj kom nias kom nws nyob OBD no yog. Koj nias no ces, ces koj tua koj ces no. Koj nias twj no, koj nias twj no. Koj suav ib ob peb plaub tsib rau xya cuaj kaum, ib ob peb plaub tsib rau xya cuaj 20. Koj tua koj ces no. Ib ob peb plaub tsib rau xya cuaj kaum, 20 yog. Koj tso no, ces koj rov qab nias yog. Ces tawm tus leb no hnub no nws taab 60 phav xwb os. Ces koj nias ib ob, nias kom rau li 15 yom. Ok, koj pov no ces koj nias twj ywm, nias twj ywm. Ces pawv na. Koj tis pawv, taab xais phas taab no.